សូមគោរពប្រិមត្តទទួលសិក្ខជនលោកអ្នកកំពុងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីហោមាសព័ត៌មានម៉ោងទី1យើងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់បន្តទៅទៀតនៅវេលាព្រឹកថ្ងៃសុក្រចុងសប្តាហ៍ទី6ខែកុម្ភៈគ្រិស្តសករាជ2005ត្រូវនឹងថ្ងៃ3រោចខែមិថុនាឆ្នាំ2006សកពុទ្ធសករាជ2005រយ៥៨យើងខ្ញុំមានព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ៗដើម្បីជម្រាបជូនដល់លោកអ្នកហើយមុននឹងផ្ដល់ជូនព័ត៌មានពុស្តារបន្តបន្តន
ដោយមានជ័យលោកបានចោះទៅពិនិត្យបន្ទប់សង្គ្រោះនឹងព្យាបាលជំងឺឯកជនមួយនៅក្នុងស្រុកអំឡុងវែងមិនបានដឹងថាមកពីរឿងអីទេហើយជាមានករណីចេះចោះហើយពាក់ព័ន្ធព្យាបាលណាបាទហើយរឿងមួយទៀតគឺនៅខេត្តកំពង់ធំគឺថាសមត្ថកិច្ចលោកបានឃាត់រថយន្តដឹកឈើប៉និតហើយចាប់អ្នកបើកបរនឹង ម្ចាស់ចំនួន2នាក់បាទចំនួន2នាក់រឿងនៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យកាលពីល្ងាចមិញនោះគឺថាមានករណីបុកគ្នាហើយក៏ជ្រុលទៅបុកផ្ទះរបស់ប្រជាប្រដ្ឋឲ្យឆេះចានទៅទៀតហើយមានរឿងចឹងផ្លែកៗកើតឡើងបាទមានព័ត៌មានជាច្រើនទៀតដែលយើងខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនដល់លោកអ្នកជាបន្តបន្ទាប់ហើយដំបូងនេះសូមជូនទៅលោកបត្រាលោកប៉ាត់ពីរឿងលោករាញាចុះទៅពិនិត្យបន្ទប់ព្យាបាលជំងឺ ឯកជនមួយនៅស្រុកអំឡុងវែងខេត្តឧត្តរមានជ័យបាទសូមជម្រាបបាទសូមអរគុណលោកសខាទ្រូទស្សនិកជនបន្ទប់សុគ្រោះគេហៅថាព្យាបាលអ្នកជំងឺឯកជនបាទនៅក្នុងបណ្ដាទីរួមស្រុកអំឡុងវែងត្រូវបានកម្លាំងមានសមត្ថកិច្ចក៏ដូចជាមន្ទីរជំនាញលោកចុះទៅដើម្បីត្រួតពិនិត្យនៅគេហៅថា ការបំរើសេវាកម្មរបស់ខ្លួននៅក្នុងតំបន់កន្លែងនីមួយៗនៅក្នុងទីប្រជុំជនស្រុកលងវែងនោះហើយក្នុងនោះគឺមានយីហោមេគង្គលងវែងមានទីតាំងជាប់គុលស្ពានអូជីបាត់ថិតនៅក្នុងទីរួមស្រុកលងវែងត្រូវលោកអសោសុភ័ក្រដែលជាព្រះរាជអាជ្ញារងអមស្លាមដំបូងខេត្តបន្ទាយមានជ័យទឹកនាំកម្លាំងនគរបាលនិងអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានលោកចុះទៅពិនិត្យច្បាប់និងបច្ចេកទេសព្យាបាលយ៉ាងមិនខ្លះមានការស្របទៅតាមស្តង់ដាឬក៏យ៉ាងមិនយ៉ាងម៉េច
ແລະអ្នកសារព័ត៌មានចូលថតឬក៏ដូចជាប្រតិយោគរូបភាពនោះឡើយតាំងតាំងថាយ៉ាងម៉េចបានជាមិនអោយចូលហើយលោកសោសុភ័ក្រដែលជាប្រញ្ញារងលោកបានដឹងថារឿងចូលព្រមមាននេះគឺកំពុងតែស៊ើបអង្កេតនៅឡើយទេអញ្ចឹងឡើយមិនអាចឲ្យអ្នកព័ត៌មានផ្ទៃក្នុងដឹងបានឡើយបាទហើយបើតាមការដឹងពីព័ត៌មានខាងក្រៅគ្នានេះឯកជនខាងលើនោះគឺមានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរថយន្តរបស់គ្លីនិកកំពុងតែដឹកអ្នកជំងឺហើយបែកកង់ក៏ឡាប់បណ្
ក្នុងអធិការដ្ឋាននគរបាលស្រុករោងចាំការដោះស្រាយបាទនេះគាត់ជូនហ្នឹងឆ្ងល់ហើយហ្នឹងមកពីដើមហើយអញ្ចឹងបានគេចង់ទៅពិនិត្យហ្នឹងតើមានរឿងអីនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យហ្នឹងតរទៀតណាបាទចាប់ហើយចោលឲ្យខ្លីហើយអរគុណពាក់ព័ន្ធបញ្ហាហ្នឹងគឺជាការសម្រេចរបស់លោកព្រះអាញាទេគឺថាជាសិទ្ធិនៅក្នុងការស្វែងរក ផោះតាងដើម្បីដាក់បន្ទុកទៅលើសកម្មភាពល្មើសណាមួយបាទយើងមិនបាននិយាយថាគាត់បានធ្វើអ្វីខុសទៅនឹងច្បាប់ទឡប់ទេលុះត្រាតែតុលាការគេរកឃើញសម្បីតែព្រះអាញារកឃើញហើយក៏មិនទាន់សន្មត់ថានៅនោះគឺជាជនល្មើសដែលត្រូវមានទោសមានពៃទាល់តែក្រមសម្រេចបាទអញ្ចឹងទុកបុកទុកមាត់ឲ្យគេដកដែលរឿងមួយទៀតគឺសមត្ថកិច្ចចម្រុះខេត្តកំពង់ធំបានចាប់រថយន្តដឹកឈើប៉និតហើយក៏ខ្វាត់មនុស្សពីរនាក់ ដែលជាអ្នកបើកបរនឹងជាម្ចាស់ថែមទៀតផងអូគាត់បានម្ចាស់រថយន្តកាមរីដឹកឈើប៉និតប្រភេទធំនុងចំនួន16ដុំបាទព្រមទាំងម្ចាស់ឈើនិងអ្នកដែលបើកបរចំនួន2នាក់ត្រូវបានជាប់ម្ទាក់សមត្ថកិច្ចចម្រុះខេត្តកំពង់ធំមានន័យថាយន្តម្ទាក់ទៅដាក់លើផ្លូវនឹងជាប់ដូចកណ្ដុលអញ្ចឹងកាលពីម៉ោង 3 ជិត+បាទម៉ោង 3 ជិត+ម៉ោងជិត3យប់បាទចូលជាអានប្រចាំមកវិញចូលថ្ងៃទី5ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015នៅចំណុចគោលស្ពានកំពង់ធំសង្កាត់កំពង់ក្របៅក្រុងស្ទឹងសែនខេត្តកំពង់ធំតាមការបញ្ជាក់របស់អនុសេនីយ៍ឯកញឹកសុខាន់នគរបាលប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចខេត្តកំពង់ធំបានឲ្យដឹងថានៅពេលដែលកម្លាំងសមត្ថកិច្ចរបស់លោកចុះទៅល្បាតស្រាប់តែមានរថយន្តសង្ស័យមកគ្រឿងនឹងគឺថាបើក បងយ៉ាងលឿនលើផ្លូវជាតិលេខ62បាទចេញមកពីខេត្រព្រះវិហារខេត្រព្រះវិហារតំបន់ព្រៃដែរណាភ្លាមនោះកម្លាំងសមត្ថកិច្ចចម្រុះបានដេញស្ទាក់ចាប់ហើយរាយការណ៍ជូនលោកព្រះញ្ញាដើម្បីត្រួតពិនិត្យភ្លាមៗក៏បានប្រទះឃើញឈើធ្នង់ក្នុងរថយន្តជាច្រើនដុំហើយចាប់បញ្ជូនទៅកាន់ផ្នែករដ្ឋបាលព្រៃឈើស្ទូងជំនាញបកគេដើម្បីវាស់វែងចំនួនឈើព្រមទាំងខាត់ខ្លួនអ្នកបើកបរនិងម្ចាស់ឈើជាមន្ត្រីកង
con pull lấy bay cho trường nước đẹp hiền không tụi mỏng bà con pull lấy bay bà mình tới chấm nín ban bằng co ban bằng to tha cái pi ca bò về chấm nuôn chư rồi thay chư nơi khnô đồn dân cam ri miên chấm nuôn đắp vào mũi đống sma nâng đắp vào mũi đống sma nâng sôn bia bay rối mệt cung chấm phẩm ăn nó sôn bay rối mệt cung bà hãy xem mặt cách công phu để bấm pin ngay cái xá chặt cả tạm cho bác chú trong này nhà bác bo nâng mà cha chư từng pin nhé tôi cầm lăng chuẩn bị có sang sổ rước mình chú tư từ là cả khai cửa vùng thống chặt cả mình to từ tiết tám cho bác tam từ lo bà chứ sạt sạt lò lò thử bán hay chứ không đi hai thử lấy chập đam lấy muối là bỏ chứ nhúng ấy mình đang thông thế nhưng đang thà ỏm ỏ đấy à nó cứ vô dương mình lại chuẩn bị pre chứ đấy tôi lại lại chuẩn bị pre chứ cái xong là than xong là mót thật tai cửa nhúng ỏ rồi còn nơi rồi còn chưa xây tiệm nó còn đang cứ thay dùng sọc xài chẳng hết đấy mà phần tai cho ba pre chứ cứ dùng biên hỏi hay chỉ rưới rưới cứ tôi là cá ban xem lại đón thì tôi ở đời xem mang được cho ba pre chứ nóng làm bay thui ảo bọt mưa nước việc cần để thom thoi cho tới để khi nông bẩm nón thay ra xa pre chứ từ tam cún nhiều bãi là bỏ đi ra tham bị ba Campuchia đầm bay ở pre chứ nó việc cần tại độc làng quỳnh việc cùng vùng làng quỳnh bà ở côn sông chun thế lực bật ra bật to tiết về riêng trà chó đông bà gì trà chó nơi plain tỉnh trung tây chun hàng cà phê mà cả lánh và từ rút chun sri cha Range Rover mình sri thay sri cha sri cao bốn mươi sri cha bên chung mua Range Rover Range Rover đây Range Rover sri cao sri cha ho sri cao coi caster tại tiếng strong nâng một nút pin nữa rồi bôi trương đã hai cái này cứ cắt lăng nơi không phum sạch trí khum tập bèn và sát sọc tập bèn và sát khai tổ đoàn mình chỉ ba đại rút chân chú cổ thân này cứ mạ Range Rover nghe là bó xó sẽ đi chân nằm cao sư phẩm mùi ba đại biệt sạc lê chỉ ca xa phẩm mùi và phẩm phẩm bạc bò đã chung xuống và nạ hồi không nó cứ tìm mùi xin sụt tự cun và dụ xa phẩm bảy chân nằm chia nẹng cuy phạc cà phê rô bộ trường thì bí giờ rõn là dụ hà phẩm bảy chân nằm chia nẹ chô tinh ca tù sạp không hàng cà phê rồi bộ trường này và thầy hàng cà phê tôi khôi khát tư tay tiền sống đó xa tay rút dân Land Rover này gặp bốc chô lô rô bị mục liệt ở cầu và đi bốc lắm ấy bất khôi khát này kháng múc nâng mà tôi bị cương tiết có khôi khát này rồi lúc kháng cao tiết đó cũng bốc đâm xoay chứ bằng tay mặc lại tới mục lấy rồi lúc phân chiên này lúc tiếp này ra cho lúc bạn đang thả một phần cả hai cái khơi đột dân Land Rover bạc bò bị bông tự chương chú tư tư rùm sọc tập em và sạt bạc hai đó mình chơi nó chẳng ai đã nữa lúc đó cả lại cả hai có bàn bạc trên nâng đột dân mặt cương tiền sạp tại bật tiệc mình cũng bông là chỉ còn được múc đang thường mấy buông cho cốt một chỗ tiệc hàng cà phê mà chẳng đấy anh bạc bò Land Rover nó có cái cho cốt kích khoáng quý có chú lẹp và lại hỏi rê tự bốc mà tô như múc hàng cà phê rút bốc cho không hàng cà phê rè chom pi chùm hiên khang múc rồi hốt thư liên đó cao thì mà đó cô ba lục ban lực lang thang được xa tay mà chạy rụt dân khang lứa lục bạc lươn về chẳng tới mà ai cục rốt thang là cả bán lo hói miền tay kết bị khmê nâng xong đó tức bốc nên là hàng tô cà phê nâng mà có lấy nâng nằm bấy cầm hỏi khmê nâng cục nạ là tiền cho một tiền bạc phần này dương ấy dương bị bật toán á phần này hàng cà phê rồi mình nuốt cho ra này mình cứ thế nào đó là dụ chưa vật đấy nè nông hàng cà phê mấy con mình buôn mình làm bảy bạn mà to nó so với tới vì thò mặt đá thì muôi cả nào bọt mà mưa với cả lá cả năng khai bọt mà mưa đấy tôi bây chỉ mình quen chỉ bọt mà mưa prum mà toàn cật ấy dạng na cả đó phần này cái chặt tôi không biết chỉ bọt mà mưa cho ra cho bọt mà mưa cho ra cho vì hạ hai bọt mà mưa prum mà toàn xây như đá cứ vì miền pi cả này để từ từ tôi không từ thì mỗi cứ ca tập tu khoa tập bồn toán về nơi thá cho bồn thành nhiệt kia rồi có bị nơi chìm rạ để trôi được thay vì cá rò rò thì pí chua chua sầm non hàng này rót vào bên đi sầm này từ lưu sầm non này ca khôi khát đã dương bọc bạc bay tiệm mà tô bọc kia nữa nghe xong khi hai nâng bọc mà nút ao miên được bu sắm khi thử chia bao đêm ti pê để hô hai năng năng ngày hai giờ sầm non rót về đi thì bị khác cái tim đi sầm non chúng mới chất cái tiếng chúng mới chất nó miên đây thà kì khăm mắt cái khát pin với lia rosi rồi cái đam thì miên slam đôi lúc một trái ta bọc chòm một đang thời cả lang tu tuốc lấy lang tu tuốc mấy cả mà bảy mà năm chòm nề gì nó chòm mà rosi lấy màn và chân
dùng tam chế bạc cho nó cho thế cứ thả người ta chất sập làm pin nữa bờ sân chỉ bọc cô nát đại từ thui nguyên cứu thả cho nó cho hay thui ở nè rồi cứu nó cứ thả mình ai à, bấm pin ca nghĩa smile bấm bảy tháng ấy rưỡi có chợ rưỡi có lực cào bấm bảy tháng ấy nó cứ thả ai từ đòn tiền tu tiền tu còn tiền kia tiền pin này chỉ bạc vòng mà nó vừa chắc nữa bà con sống ăn nhạt chun mà riêng tiết bẹp phòn tận nâng bờ thiên sa hạ hiệp sa hạ phòn chịu bờ chun Campuchia nè bàn tổ tu ao mà hạ chun công rư áo đào xa tại riêng ai sẵn thàn sầm liệt bẩm bẹ nè giờ mà chết khi ông cha mực khi ông tạm đàn đi sẵn bàn được không bị thi bánh cho bờ thăm mà xây la có sang ở kia rót tạ ba sa hạ hiệp sa hạ phòn chịu bờ chun Campuchia hai bảy lần ố nó bảy lần không bà nó bảy lần mà vinh bờ thiên sa hạ hiệp sa hạ phòn chịu bờ chun Campuchia ai đóng hôn mình ý lục bàn thay thà dù bà chốn mình tới miên ca rư ơn tụ bây chì miên ai sẵn thán nâng nâng nha ca khóc nha giang na cả đời cứ dừng tới đây cho rùm đừng ọc nha thua giang na nó ạ thì bọt sẵn cung chết ở cánh thầy rì chồng ràng tư thì vô mà nấu sức là miên bạc miên cớm miên nâng nha ca cầm nếp xanh kìa những cái ai chôn được bạc đi ai chôn một bạc nu và tôi sẽ khác nơi cả đa chăng mà nông bị thi mình cho vào thăm ở sài la có sang ở kia ra tận ba xã phía xã pon dụ vào chun Campuchia khai bài lên cả pì prực ngày chỉ pram khai mạc ra cả lòng tới nóng ai đóng hôn mình ý là chia bật hiến lục ban mình chạy tha xã phía xã pon dụ vào chun Campuchia mình trâu rưu áo từ lưu ai dần tha nụ tì tu chi dụ vào chun cả bạc cả hôm cái đây dụ vào chun cả giờ đợt cái đây rưu còn nâng nê cạp xên cái này cái đây cứ dưỡng trâu miết bếp đông nè nâng cố bầm nong tẻ muối cứ thật cho rùm cái nông ca áp hiệu quả sản cung đôi khi nè khả năng sản cung đôi khi nè chẳng tử đôi cho nên cứ thật trời xa mà ký co sang nâng áp hiệu quả của tiêu chiết ở riêng chẩm hơn tới mốt đây và bà chiết dương hân hói cứ mà dương hân hói được khi nè đi nâng dương dễ xa má nhá ai đoàn bàn chùm rung đo dư bà chôn tình ô ở dốc trên tục đạ cho rùm được nông sản cung hiệu sản cung nên nè bàn trả ơn ấy là sự cam hiệp sản cung nó kêu chọn về sự cam mà hiệp chỉ với trong miên bù khăn ông sản cung cái nào sự cam hiệp với cái láng cứ sự cam hiệp sản cung và nên sầm đại lên sự cam hiệp với trong miên sự cam hiệp là o men sự cam hiệp không sản cung hả tôi chọn cái thì chạm luôn con cái là nó sự cam hiệp với cái láng không sản cung vấn đề ạ với trong miên nó cung ở sao bao bầu này chia ở trong ngày anh rất là cương sai món cương nó mà cứ đòi chỉ vấn đề ba chân cái thà ni cứ chia cả từ tôi pi đam hồn này hai nơi khôn nông cư tha lục chủng tiêu ban xây mông đại chi và thiên xã phiệp xã phong dụ và chun Campuchia và trăm khai bay lên chi đầm nàng đi đá lục chủng tiêu ban xây mông là xa chuộc đá bên đại ban chơi khí nghiệp của dương này là sai chơi chơi mui mình tây đi ca chấn lo mà cái than chơi than cho đây chẳng công ấy ba chục bon đi cư tha khai bay lên miếng sa mạc chức xã phiệp xã phong dụ và chun Campuchia chủng luôn pi bon pram rối chật sập làm pi chật sập mũi nè và cái nông nông miền này đi chúng luôn mà pon mà rồi chất sập phẩm bấy nè chả là đáy luôn tiêu phẩm một bán nữa là bấy nhiêu xưa là ca ăn được ca nghĩ được một đầu mà đã đòi giúp của chun nếu cái nông khai bài lớn từ miền ca riệp chấm co sang ở kia rồi cả ba sa phía giả pon giúp của chun cam chỉ khai bài lớn đi crom ca ôm vào thăm com tropi ai đóng ít chiên và ít chiên nơi để dù rong cốt cả lái xem đang dù rong trái thì tìm phần phần nhận này bà cô này cái nông nông đá đam hơn mình đi bà phụ cô mà tôi thì muốn phẩm bấy cương chun đó và thiên xã phiêu xã pon dù của chun nơi khôn ông không sẵn cắt đang vào bấy khôn ông khai bay lên nằm mù lắm bạn và chỉ cả sầm rùa tên đó là một số bài nó cách càng như áp hình bọn dù của chun chẳng cứ tha tụ bây giờ ai bộ ấy ai bẹ xạ ấy vì mình men sầm qua tha mà nụ nụ ạ cỡ mà nụ nụ mình lõ mà nụ nụ tự bán kỳ chặt đông thật cao sẵn cung đi cứ bà dương dây tới trước đây à cái hai tháng trước đây chụp cháy cái thằng bây bóng viên à bóng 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 viên mến bỏ khó vì họ lăng nơi xa bò khám ư bò xô bò khó mê vì họ lăng nơi xa khó nơi xa khó thử khó lăng khó vui chứ miên bạc xó là vui chứ miên tế việt họ rồi hành chân mà nụ đôi khi này dụ của chung đôi khi này về ai ni về ai nụ về ai ni về ai nụ thông viên mến bà chạy thá nè nông lõ nè nông trâm trơ nè nông à cọ rư cái giang mất chứ cứ vì trơ bằng hai nhầm phía nó à thiết thẳng khăn nông bỏ mà đúng không cứ xâm miên cô đáy đôi khi đầm bay ở chiếc dưới đi chứng mơ rung rương chẳng như thưa là cảm hiệp na để vừa chỉ biết đầm bay chiếc dưới rung rương tới chọc bạn nâng ơi ổn quân đấy là xông mà rương tích bạn chế mà chế chế lệnh tích nơi khăn khai đồn tìm mình chế khang có xuông riêng chom đang đây là cô rupi cam sơn nắng luôn chụp rung đo mình tray chụp nghiêng tray bấm ra xe và càng nghiêng đang chụp chụp bờ đất ban toàn pv lia phong không cả châu và chỉ đầy thli thì vừa thay còn long tới với tay để miên cá bẹ phong thì đang ở rương pành hạ đây nè nu đây nè này chân vì miên pành hạ tràn chân thế
ហើយកិច្ចការងារវាស់ផ្លង់ដីជិះវៀងមានបញ្ហាជាន់ផ្លង់គ្នាបាទដែលបង្កឲ្យមានការកាត់ឡើងប្រដឹងផ្ដោតគ្នាពីកន្លែងមួយទៅកាន់កន្លែងមួយបង្កជម្លោះពីកន្លែងមួយទៅកាន់កន្លែងមួយទៀតហើយពិធីសំណេះសម្ណាកន្លងទៅនោះគឺឯកឧត្តមអឹមជុំលឹមដែលស្រដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងដែនដីនគរូបនីយកម្មសំណង់ឯកឧត្តមបានលើកឡើងថាមន្ត្រីជំនាញផ្នែកភូមិបាលទាំងអស់ នឹងអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានត្រូវពង្រឹងកិច្ចការងារជំនាញរបស់ខ្លួននៅកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពបន្ថែមទៀតផងបាទនឹងត្រូវមានភាពប្រកបប្រជាជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋគុំលេងឆក់លវែងអត់បានទេបើប្រជាពលរដ្ឋឡើយគាត់ច្បាស់ណាស់ហើយអាដាមក៏បានបន្តលើកឡើងថាដើម្បីបម្រើសេវាសំណងផ្លង់ដីឬក៏អចរណៈទ្រព្យជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលបានល្អប្រសើរមន្ត្រីជំនាញទាំងអស់នេះរបស់យើងទាំងមូលត្រូវរៀបចំ មានគេហៅថាផ្សព្វផ្សាយច្បាប់ស្ដីពីឯកសារគតិយុត្តឬវិស័យដីធ្លីសំណង់នានាឲ្យបានទូលំទូលាយផងជាពិសេសហ្នឹងគឺតាមប្រព័ន្ធទូរទស្សន៍ឬក៏ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយរលកធាតុអាកាសផ្សេងៗទាំងឡាយហើយពិសេសហ្នឹងគឺការបញ្ជ្រាបដល់មូលដ្ឋានអំពីការចុះបញ្ជីដីធ្លីការវាស់វែងតាមលក្ខណៈជាប្រព័ន្ធលក្ខណៈដាច់ដោយដុំដោយដុំហ្នឹងផ្សេងគេហៅថាឡើងបោះដុំខ្ញុំបញ្ជាក់ហើយពីមូលដ្ឋានអ្នកកាន់កាប់
luôn thật đấy nia cả lái nia chỉ được bao nhiêu từ ngọc nia và chẳng những miền là tạ nhã nhưng miền đây bao nhiêu miền ca được tour scorpi của xuông càng lớn của xuông chủng nín nu mình ai bộ cô na một rụng lốp một biến đây được bao nhiêu ban nụ lời và về việc can tại từ một hỏi xong anh nhá bao gồm chỗ clay đi thì mũi bẹp phun từng đằng ngày đam ban miền bắc xa về riêng ca châu bình chi chi lạc nặng bắp phun nâng ca châu bình chi chi lạc nặng lại gần đông được một trà ban lược lại mà nhỉ lạc nặng bắp phun miền tây tha anh nhá thôi cứ chỉ nhẹ cầm nót đấm bòn muối nơi con ông khum rồi con ông phun nâng tha từ tay thứ ca châu bình chi chu nó bom bom bị dập nhưng khi cầm nót thôi cái chắp đang phải chun mình tray mau vì nứt buộc với sẽ ô và tổ máu ban kia chặt làm chân po đường biên ở dương từ chạy đang chúng tôi hầu hai màu anh đang biên đây tha rót cứ chỉ để cầm nọ đó là phê cho bệnh chi đòi là cái nạn đặt đóng ở biên đây tha và chia và rót một cô mẹ mẹ đang cứ chỉ nhẹ sna từ nhà thôi để mới xong cho bệnh chi cảm một sinh mình dương mà cruza đó nhé mà cruza cruza đang anh đang bị chẳng để bà bên này mà hai chun lục nơi đây nỉ dây ẩm pi rương cá chanh phong chuan cái này ủa đó thật đấy nó tôi sẽ khả can cặp mà liên hay cá nó can cặp chẳng đấy tôi sẽ cứ nhà cá sẽ hấp tập phong nè nè nó sinh chuồn cá nè nó miên phong mũi sẽ là nó miên phong mùi anh đang mà chuồn lục chẳng ao khang chuẩn nhiên đây thì nó thứ mấy cũng ao miên cả này chuồn phong cái này cũng ao miên cả này cái lúa thì thôi phong có chẳng vậy tha ao bờ biển nứt mưa phong muốn nâng chanh phong vì vừa tới đã tới tranh phong mà áo vậy còn chẳng vậy chẳng à ông quân số mà nhà quê sầm ra mà lên sân thì tiên dục trong chủ nghiệp chun po đầm biên mà đường tiên chìm xe đường cứu thế nào chả cho đại khai láng bọc ai rồi tụ bọc kẹo bom bom chìm rót nó mà miền cả chạp chạy cả làng và sầm ra mà lên sân